Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, vizit istorik lor larsipel Chagos. Premie Minis Pravind Jugnauth dir li extrememan satisfe bann retonbe sa vizit la ki finn organize dan respe drwa internasional. Li dir sa vinn reafirm souverennte Moris lor larsipel e sa finn kree enn elan patriotism isi ek ayer. Lider group refizie Chagos, Olivier Bancoult, finn koz lor bann moman emosion bien for pandan sa vizit dan larsipel Chagos la. Dan Rodrig, tou pe finalize pou eleksion rezional dimans. Finn ena enn reynion ant komision elektoral ek bann ofisie ki pou travay dan bann sant de vot. Lor plan internasional, bann konba dan Likrenn pe intansifie. Bann troup ris finn ariv dan nor kapital Kiev apre zot inn pran kontrol plizier zone. Anbasader Moris dan Moskou, Chandan Janki, pe swiv sitiasion de pre. Li dir ki bann etidian morisien zot an sekirite. Premie Minis Pravind Jugnauth dir li extrememan satisfe bann retonbe vizit istorik lor larsipel Chagos di 8 o 22 fevriye. Enn vizit organize dan respe drwa internasional ki vinn afirme ankor enn fwa souverennte Moris lor larsipel, me osi sa finn kree enn elan patriotism isi ek ayer. Sef gouvernman inn osi denons avek fors prezans de bato britanik alor ki lekip siantifik ti pe fer letid lor Blenheim Reef. Pravind Jugnauth pe lans enn lapel a bann otorite britanik pou respekte bann diferan zizman ek rezolision an faver Moris ek aret zot administrasion ilegal lor Chagos. Mo propoz ou ekout li. Mo bien, bien fier ki nou finn reysi antreprann, pou lapremier fwa depi nou lindepandans, enn vizit dan Chagos. Mo extrememan satisfe de bann retonbe de sa vizit istorik ki nou'nn fer la, e sa finn permet nou atenn kat obzektif. Premierman, nou finn reysi fer nou survey de Blenheim Reef. Dezieman, sa vizit la finn permet nou akonplir swe de nou bann konpatriot dorizinn chagosienn pou retrouv zot later kot zot ti ne. Zot finn reysi al Chagos san permision okenn lot pei, san okenn eskort etranzer, ki li militer ou ot, e san okenn restriksion. Zot inn ale kouma bann sitwayin lib. Trwazieman, sa vizit la finn permet nou afirm nou souverennte lor larsipel de Chagos. Sirtou apre enn zizman konsiltatif ki Lakour Internasional de Zistis ti'nn done le 25 fevriye 2019, e ki finn klerman resortir ki larsipel de Chagos finn touzour fer parti integrant teritwar Repiblik de Moris. Katriemman, sa vizit la finn bien reperkite dan lapres internasional. Li finn a la une de BBC, de Guardian, ki finn fer bann kontrandi, mo bizin dir, mo kalifie li de tre inportan e sirtou tre interesan pou ki lemond pran konsians ankor plis de seki pe arive, de seki finn arive, de seki pe arive konsernan larsipel de Chagos. E sa finn permet lakominote internasional e sirtou bann sitwayin britanik pran ankor plis konsians, et informe de bann violans, mo dir bann violans ki Langleter finn fer alegar de bann Chagosien. Violans ki mo kalifie kom krim kont limanite. bann violasion de drwa internasional ki Langleter finn komet e pe kontigne komet. Krim ki Langleter finn komet kan li finn detas ilegalman Chagos de Moris avan so lindepandans e finn derasinn bann Chagosien. Finalman, mo extrememan kontan ki sa vizit la finn kree enn lelan de patriotism parmi boukou de nou bann Morisien, ki li a Moris, ki li aletranze, e ki mo pena dout ki finn resanti enn tre gran santiman de fierte kan zot finn get nou drapo flote lor Peros Banhos, Lezil Salomon e Blenheim Reef. E aler bann kestion lapres, sef gouvernman inn deplor lefet ki enn parti lapres lokal pa finn solider avek aksion gouvernman konsernan sa vizit dan Chagos la. Pravind Jugnauth inn soutenir so pwin de vi an sitan bann lartik lapres. Lot zour la, mo'nn kritik lapres. Kifer mo'nn kritik lapres? Mo pa kritik lapres dan vid. Si pa enn kout nek ou krwar mo koze dan enn fonksion, mo nek dir enn zafer. Mo pa pou al dan bann detay la. Mo ena enn seri de bann lartik. Kan mo get lapres lokal, L'Express, so tit, Yacht de luxe pour une croisière qui n'amuse plus, n'amuse pas. Fransman, eski mo bizin Langleter? Pa bizin Langleter, ou deza ena bann dimoun ki pe denigre oumem, pe denigre noumem, nou gouvernman, pe denigre nou linisiativ ki nou pe pran. Mo kapav, beaucoup d'étrangers sur le navire mauricien. Beaucoup d'étrangers sur le navire mauricien. Ki mo pou dir? Chagos. Le titre là, pourquoi le Premier ministre ne s'y est pas rendu ? C'est ça le titre. Mo dakor, li inportan. Pourquoi le Premier ministre ne s'est pas rendu ? Mo'nn explike. Me sa fer le titre, alor ki nou pe amenn enn konba. Ankor enn fwa, mo dir, sa siperfisi de nou teritwar ki an ze. Eski koz pe realiz sa? Sa ena la pli extraordiner, sa ena la. Mission scientifique Blenheim, il fallait penser à Kim Kardashian. Mo pa, L'Express la mem la, mo sir. Non? L'Express. Signale, atansion, zot dir mo pa'nn invit L'Express. Non, get ki pe ekrir. Parfwa bizin lir sa. Puisque la mission scientifique à coup de yacht de milliardaires est entreprise dans des conditions de grand luxe. Olivier, ou pe tann sa la? Il n'aurait pas été difficile pour les autorités mauriciennes de bénéficier de la présence des grandes vedettes du spectacle mondial. Par exemple, avec une Kim Kardashian en string sur le pont du luxueux yacht ou nageant sur le récif de Blenheim. Maurice, anfin, a kontigne. Me la croisière n'amuse pas. Week-end, pourtan. Mo ena enn seri koumsa. Dan sa konferans de pres la, Olivier Bancoult inn remersie Premie Minis pou sa lokazion ki finn done pou vizit bann zil natal bann Chagosien. Lider group Refizie Chagos inn koz lor bann moman emosion bien for lor lil kot li finn ne e kot so bann anset finn antere. Li pe reklam retour bann Chagosien lor larsipel. Nou ekout Olivier Bancoult. Kan mo'nn rant lor landrwa kot mo finn ne, mo finn montre mo lak de nesans, ki montre klerman ki mo finn ne lor Peros Banhos. Mo finn montre lak de nesans mo mama, ki montre klerman ki li finn ne lor Peros Banhos. Mo'nn montre lak de nesans mo gramer, ki montre klerman ki li ne lor Peros Banhos. Mo'nn montre lak de nesans mo papa, ki montre li ne lor Trwa Frer, e mo granper de kote maternel, ki ne lor enn zil ki apel Sizil, ki zordi zot apel Egmont. Nou pena nanye pou kasiet. E sirtou, kouma ou kone, tou dimoun, partou, mem bann Angle, zot kone, enn de bann dokiman plis inportan, se ou lak de nesans. Dime ou kapav arive ou sanz ou nom, me ou pa pou kapav sanz ou lie de nesans. E personn pa pou kapav sanz mo lie de nesans, mo ne dan Peros Banhos, Ile du Coin. E se sa ki mete lor mo lak de nesans. E no one can deny it. Sirtou mo pe dir sa bann dimoun ki pe krwar, mo pa fotokopi, mo orizinal mwa. Mo ne lor Chagos, mo bann frer osi, ser finn ne lor Chagos. Vwala linportans. Se sa lanbara, bann premie zimaz ki BBC e bann lezot lapres finn anvoye, finn konfirm ki nou ti ena enn lavi lor Chagos, nou ti pe viv kouma tou pep. Nou ti ena nou kiltir, nou ti ena nou tradision, nou ti pe viv korek. E nou'nn resi temwagn sa bann dimoun la, prezans de bann batiman, tel ke lakaz di manager, tel nou lopital, e osi nou bann lie de kilt, kouma nou lasapel, nou simtier ki'nn res dan leta labandon, pou montre ki ti bel e bien ti ena enn lavi lor Chagos. E se sa ki'nn anbaras le gouvernman angle, me li domaz, mo dir fransman, ena boukou pe rant dan sa zwe angle ki apel divide and rule. E mo ti a kontan dir osi ki nou'nn trouv prezans de bann zanimo ki kan Chagosien ti la, zot ti la. Mo kapav dir ou, ena anviron enn 25 bourik ki ankor lor Peros Banhos, ki dayer ladelegasion nou'nn trouve, nou ena foto ki nou kapav prouve tou. Me si bourik ankor kapav viv, me savedir imin osi kapav viv. Nou pou kapav swiv integralite sa konferans de pres la apre zournal 19h30 lor MBC1 ek MBCSat. Dan Rodrig zordi, bann kad Komision Elektoral finn zwenn enn sinkantenn ofisie ki pou travay dan bann diferan sant de vot dimans, zour eleksion ek depouyman. Finn met laksan lor bann prosedir ki pou bizin swiv, kouma itilizasion bann pies didantite ek respe bann zes baryer. Cathy Auguste. Zot 12 returning officers ek deputy returning officers, enn karantenn junior and senior presiding officers ek anviron 125 presiding officers ki pou travay pou skritin 27 fevriye. Sa briefing la, li primordial pou bon deroulman sa lexersis la. Brief nou bann prosedir elektoral, kouma nou pou aplik li dimans le 27, e kouma nou prepar nou bann lasal, sirtou par rapor a Covid, tousa, e ki bann prosedir par rapor vizavi elektora kan li pou vinn vote. Sa reynion la pou permet a bann prinsipo konserne metriz bann prosedir a swiv dan respe bann protokol saniter an viger. Pou bizin koz boukou zafer, laspe protokol saniter, laspe kouma vote, laspe bann kart didantite, paspor ki bizin amene, e osi, mintnan, kouma nou kone a Rodrig, la premie fwa dan propriyete rezional kot nou pou ena le depouyman le mem zour. Se kan enn afer nouvo, nou panse ki li inportan pou nou donn enn briefing boukou pli spesial, boukou pli konsantre lor sa lexersis la, parski arive 3 er, nou bann biro de vot pou konverti an bann biro de depouyman. Sa lexersis la termine, prosenn etap, preparasion bann 22 sant de vot sa samdi 26 fevriye la. Sa bann ofisie la pou ena enn rankont avek bann ofisie ki pou poste dan zot sant de vot respektif. Zot ototal, 658 ofisie konserne par sa zout elektoral la. E dimans 27 fevriye, ou pou kapav swiv enn emision spesial lor eleksion e depouyman dan Rodrig, an direk apartir 15h30 lor Senn Kreol dan Moris e dan Rodrig lor Digital 1 ek Digital 5. Nitin Jia finn demisione depi tou bann instans MMM. Ansien prezidan El Zenn sa parti la dan sirkonskripsion nimero 11, inn denons seki li kalifie de mank de konsiderasion de bann dirizan anver bann zenn militan. Li finn koz lor absans soutien di parti kan enn manm pe pran bann inisiativ sosial, kouma so lagrev de lafin lane dernier. Nitin Jia finn koz lor seki li kalifie de mank de vizion dan MMM. Selon li, ena enn klan dan parti la ki kontrer a bann prinsip bann militan. E enn lot rezon pou so demision, se bann negosiasion lider Paul Bérenger pou enn evantiel alians avek Parti Travayis. Nou ekout li. Deryer mo demision, zordi, ena boukou rezon. Mo premie rezon, se enn mank de konsiderasion ki sertin dirizan dan leparti ena anver bann zenn. Lane dernier, mo ti tenir enn grev de lafin antan enn manm biro politik di MMM alepok. Mo ti panse ki de le komansman, mo pou gagn enn sipor ek enn soutien extraordiner de mo bann kamarad dan parti. Me malerezman, se te pa leka. Kan nou rant dan enn parti politik, se nou rant dan enn parti politik parski ena enn vizion, ena enn filozofi, ena enn kiltir. Me zordi, mo kapav dir ki li sagrinan pou dir ki MMM inn devie de tou sa bann zafer la. An 2014, nou ti ena boukou, boukou militan ki ti kit le MMM, pran depi 2014 ziska prezan, akoz lalians avek le Parti Travayis. Me zordi, nou pe retrouve ki Paul Bérenger pe re al negosie enn alians avek sa mem parti. An 2014, zot pa'nn finn tir leson. Finn gagn enn bon rakle, lepep pa ti anvi sa lalians la, pa ti anvi tande. An 2015, Paul Bérenger mem ti vinn dir ki enn de bann rezon prinsipal, li ti vinn port leblam lor Navin Ramgoolam, li ti dir ki se te enn sanksion kont Ramgoolam, dimoun pa ti ole li. E zordi, ankor enn fwa, nou trouve li pe al rod enn alians. Mo demann mwa, eski li pe divage? Se pa zis mwa ki'nn dir sa, mazine se Ramgoolam mem ki ti pe dir dan tou so bann meeting, dan tou so bann deklarasion ki Paul Bérenger ti pe divage. Pou ki rezon inn amenn Nando Bodha zordi? Sa mem dimoun ki bann la ti bien kritik li lor semin Terre Rouge Verdun kan li ti minis infrastriktir. Fini nou'nn gagn moto lekol, inn bien pil lor li. Kifer inn amenn Nando Bodha? Eski pou epol enn sertin dimoun dan parti? Eski pou epol lafi di lider? Pou epol Joanna? Zordi, nou pe trouve ki Paul Bérenger pe devlop enn gran lamour pou Ramgoolam. Kifer li pe devlop sa? Ki rezon? Li sinp, parski zot mision ki inn amenn Nando Bodha pa'nn marse. Zot finn dekouver ki Nando Bodha zordi, li enn non-starter. Zot finn trouve ki Nando Bodha, li enn vorien ek sirtou li pena okenn pwa dan lelektora. Se pourkwa zordi Bérenger pe bizin rod ayer. Sa bann ti militan la pa dakor e pa pou dakor ankor avek enn lalians avek Travayis. Zot finn trouve ki Paul Bérenger pe amenn leparti dan enn presipis. Zot finn trouve ki zordi Bérenger pe devie de so bann prinsip e de so bann valer. Lo recount dan nimero 19, ti fer krwar ki ena boukou bann amalgam, bann frod, me nou finn konn rezilta o final ki'nn arive. Mo ti ekout ladeklarasion de Joanna Bérenger ladernie fwa, kan Jenny Alibero ti dir li pa ti gagn soutien de Joanna. Li vre, parski mo kapav dir ki Joanna, li vreman pa kontan sa dimoun ki apel Jenny Alibero la. Ki rezon? Sinpleman klan, ankor enn fwa. Zordi mo'nn kit MMM parski mo pa pe retrouv mo plas dan MMM. Mo pe trouve ki sa bann zenn ki pe mars avek mwa la, zot pa pou ena lavenir, ki pe servi zis nou lafors, zis nou kouraz. Enn lalians avek le Parti Travayis pou reamenn le parti a la deriv. Mo dir Paul, zordi le parti pe fini akoz sa bann lalians la. Kelke mwa de sela, se sa mem Paul Bérenger ki ti pe fer tou pou fer Navin Ramgoolam sed so plas kom lider Parti Travayis. E zordi, pe persiste pou al fer enn lalians ar li. Kifer le MMM zordi pe bizin mandie enn lalians avek Ramgoolam? Eski an 2022, zordi, nou pou bizin sede a kapris enn dimoun? Eski nou bizin sede o profi e lanbision personel de sertin personn? Larepons se non. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. San inovasion, ki nou ti pou fer zordi? Ou kone ti inove ek ros pou al lasas ek gagn manze, ki ti pe mars-mars long long distans, ek zordi pe roul dan loto. Apre, inn invant glob, inn gagn lalimier, inn kit Later, inn al dan lespas, ziska pe al lor Mars. Biento nou pou mars lor Mars. Realite inn vinn virtiel. Nou viv isi, nou avatar, li dan enn lot mond. Nou imazinasion, li san limit. Alor, ki ou pe atann pou inove? Inove Moris, to lide konte. Bann konba dan Likrenn pe intensifie, bann troup ris finn ariv dan kapital Kiev apre zot inn pran kontrol plizier zone dan lenor ek lest pei. Pou deziem zour invazion ris, prezidan ikrenien Volodymyr Zelensky finn dekret mobilizasion zeneral e rapel bann rezervis. Pe dir finn ena 194 mor dan Likrenn depi yer, parmi 57 sivil. Zordi gramatin, dirizan ikrenien dir li regrete ki so pei retrouv li tousel kont larme ris. Akoz sa, li pe demann bann Eropeen ki ena lexperyans konba vinn ed Likrenn pou repous larme ris. Les nou gete asterla bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, mas der lor nou rezion li so, imid ek instab. Bann niaz asosie a enn laliny instabilite depi lesid pou inflians letan lokal. Bann previzion pou ena bann niaz zordi tanto avek bann avers dan lest, lesid ek lor plato santral. Bann avers kapav modere demin gramatin avek loraz izole. Bann avers kapav deborde dan lezot sekter e kapav ena brouyar lor bann oter. Demin pou ena bann avers lokalize pandan lazourne e dan lapremidi dan lwes kapav ena loraz. Divan pou leze ek variab zordi tanto e pou soufle depi lest a 15 kilomet er. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met oter. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.